Okey, soalan nombor 7 dalam kita punya peperiksaan percubaan ADMET Kertas Negeri Perlis 2020. Soalan nombor 7. Kalau kita perhatikan soalan ini, masih kita punya soalan koordinat geometri seperti soalan nombor 6 yang kita bincangkan daripada video sebelum ini. Ya. Okey, baik. So, kalau kita perhatikan dekat sini guys, right? So, kita a straight line of x over 6 minus y over x is equal to 1 cuts x exists at point at P and y exists at Q. Baik. Kita perhatikan persamaan yang dia bagi ni dalam bentuk apa? Dalam bentuk pintasan, dalam intercept form. Okey, cantik guys. Sebab apa? Memang sama dengan 1. Tak perlu buat apa-apa lagi. Right? So, dalam kes ini, x over 6 minus y over 8 is to 1. So, kita dapati bahawa pintasan paksi x, ya, x intercept, ya, so iaitu kita punya nilai dia adalah sama dengan 6. So, berapakah pintasan paksi y pula? Pintasan paksi y adalah sama dengan 8. Oops, jangan tercedok guys. Sebab apa? Kita punya 8 ini sepatutnya sini positif. So, kita bawakan dia sebagai positif. Negatif tu dibawa pada negatif 8. Oh, ini negatif 8. So, kalau kita lukis guys, dalam kita punya gambar rajah, dalam graf kita, jadi gitu. Okay. So, ya, kita punya negatif, 6 kita punya x di sini. Pintasan sini adalah kita punya negatif 8. Agak macam tak menarik sikit. Negatif 8. Okay, so inilah kita punya point, kita punya P. Ya, P kita adalah x axis ya. Inilah kita punya titik P, inilah titik kita punya Q. Okay, so kita punya point ya. So soalan yang pertama dia minta apa? Soalan pertama dia minta gradient of the straight line. So gradient nak cari macam mana ya guys ya? So gradient kita boleh cari menggunakan formula apa? Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Tetapi sebab kita ada pintasan kan, kita ada lagi satu formula ataupun rumus yang mana rumus tersebut adalah negatif pintasan Y ataupun Y intercept bahagi dengan X intercept, right? So, apakah kita punya y intercept guys? Y intercept kita adalah negatif 8. So, negatif dengan negatif, so dia akan jadi positif. So, negatif dia akan jadi positif. So, negatif 8. So, perkan dengan 6. So, kita dapat positif 8 per 6 yang juga sama dengan 4 per 3 kalau kita simplify. So, okey lah tu. Sebab positif. Graf kita memang positif naik ke atas pun. Ngam. Tak perlu lukis tetapi lukisan itu dapat membantu. So, gradient kita adalah 4 per 3. Begitu. Kita jawab soalan seterusnya bahagian B. Equation of the perpendicular bisector. Sekali lagi guys. Perpendicular. Semacam kita punya soalan nombor 6. Ya, cuma dia ada bisector. Perpendicular apa? Masih ingat lagi perpendicular? Perpendicular adalah M1 darab M2 sama dengan negatif 1. So, bila sebut tentang perpendicular guys. Perpendicular. Berapakah gradient dekat sini? So, gradient dekat sini adalah 4 per 3. So, 4 per 3 darab dengan M2 sama dengan negatif 1. Tukar tanda terbalik. So, M2 sama dengan, kalau sini positif, jadi negatif 3 per 4. Gradient ini merujuk kepada apa? Gradient yang mana? Perpendicular. Dan dia adalah bisector. Macam tu. Dia ke sini. Ya. Cuma kamu kena cari apa? Kamu kena cari titik di sini. Dan sebabkan dia kata bisector guys. Dia kata bisector. Bisector ni maksudnya apa? Dia membahagi sama rata dekat sini. Mungkin dia rujuk pada titik P dengan Q kot sebab dia sebut tentang equation saja. Sepatutnya equation which connected to P dengan Q kan. Kita anggap macam tu. Dia bahagi sama rata. So, kita kena ada midpoint guys. Kena cari midpoint. Apakah midpoint dia guys kat sini? Apakah midpoint dia? Midpoint dia adalah, kalau kita nak ambil mudah senang je. 6 kan? 6 bahagi dengan 2 dapat 3. 4 ni negatif 4 dan negatif 8 bahagi dengan 4 dapat negatif 4. So, ini sebenarnya midpoint kita adalah kita punya 3 negatif 4 midpoint kita. Nak masuk macam mana ya guys? Kita boleh terus masuk ke dalam kita punya rumus Y sama dengan MX plus C kan? Ataupun Y tolak Y1 sama dengan MX tolak X1. Kita masuk dalam rumus ni. Baik, cuma kita kena pilih lah point mana kita nak. Kita kena masukkan point 3 negatif 4 ya. 3 negatif 4 masuk ke dalam. So, kita akan jadi Y tolak dengan negatif 4 untuk Y1 sama dengan M kita. M bisector tadi. Perpendicular bisector. Negatif 3 per 4. So, negatif 3 per 4. Kemudian kita masukkan X. Ya, tolak dengan negatif 4. 3. Kita kembangkan guys. Kita dapat Y tambah dengan 4. Sama dengan negatif 3 per 4X. Ya, tambah dengan 9 per 4. So, tak habis lagi guys. So, belum habis lagi. So, kita sambung di sini. So, kita dapatkan kita punya Y. Naik ke atas. So, pindahkan sebelah sana. Kita dapat Y kita sama dengan negatif 3 per 4X. Ya, tambah 9 per 4. Tolak dengan 4. So, kita dapat Y sama dengan negatif 3 per 4X. Tolak. So, dapat apa ni? 16 kan? Darab dengan 4. 16. 16 berapa?
9, 7 lah kan. So, negatif 7 per 4. Nak hilangkan 4 boleh. So, darab dengan 4. So, kita dapat 4y sama dengan negatif 3x. Tolakkan dengan 7. So, maka inilah jawapan akhir bagi kita punya soalan nombor 7. So, guys, yang ayat yang paling cantik adalah kita punya yang pertama, kita faham balik, recall balik, intercept form. Intercept form adalah dalam bentuk x over intercept, y over intercept, mesti wajib sama dengan 1. Yang kedua, gradient, pakai formula gradient y2 tolak y1 bahagi x2 tolak x1. Ataupun kita boleh gunakan negatif y-intercept bahagi x-intercept. Dan yang kedua adalah perpendicular, balik semula pada M1, M2, negatif 1. Dan ada sebut tentang bisector, cari midpoint dulu, baru kita masuk dalam persamaan untuk selesaikan persamaan tersebut. Right? So, ini adalah soalan nombor 7 guys. Right? Terima kasih.